إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها المسلمون، فإن محبة الله سبحانه هي أصل دين الإسلام. Лераме бусалба нах, баккъала АллахӀ Дела везар, АллахӀ Делаца болу безам, АллахӀ Дела везар хӀокху ислам дин бух бу шуна. ХӀокху ислам дин вайгахь долуш долу, цуьнан орам, цу тӀера хьан ду шуна хӀара ислам дин. АллахӀ везарца, فبكمالها يكمل توحيد الإنسان. Нагахь санна вайн Дела везар хила ма-деззара, Дела везар вайгахь хилахь, тӀаккха вайгахь долу тавхьид дуьззина кхочушхуьлуш ду шуна. وبنقصها ينقص توحيد الإنسان. Нагахь санна Дела везар вайгахь гӀийла далахь, Дела везар тӀехь вай нагахь санна хила ма-деззара дацахь, цуьнан маьӀна ду шуна тахана Дела цхьаъ вар вайгахь гӀийла хилар. Дала Къуръан чохь боху: «ومن الناس», нахана юккъехь бу-кх цхьа нах, «من يتخذ من دون الله أندادا». АллахӀ вите цара хӀун до аьлча, أندادا, АллахӀах кхин нах тарбо цара. «يحبونهم كحب الله». Пайхамар вале, мушрик нехан Ӏадат, церан Ӏедал муха хилла хьуна аьлча, шайна юккъехь дика стаг дӀаваьлла волуш волу хьалха заман чохь, уьш шайна безар совдоккхуе, шайна веана волу пайхамар Дала боху аьлла долу хӀума дӀа а тоттуш, цара бохучунна тӀехь ду шаьш бохуша, АллахӀал хьалха воккхуш, шаьш буьйцуш болуш болу и дика нах шайна гергахь. Уьш ойбуш хилла цара, уьш АллахӀ Делах тарбеш хилла цара, цхьа нисбеш хилла цара. ТӀаккха Дала: «والذين آمنوا أشد حبا لله». Ткъа иман диллина нах муха бу хаьий шуна? Иман диллинчарна шайн АллахӀ везар чӀогӀа долуш бу иман диллинарш аьлла хастийна вай Дала. هذه الآية الكريمة, вайна ма-хаъара аят Суратул-Бакъара чохь ду шуна. Оцу аято вайна билгалдаьккхина шуна فيها الذم والعيب لمن اتخذ الأنداد من دون الله. АллахӀ витина, АллахӀ воцуш долу хӀума, кхидӀа долуш долу хӀума ша дерриге а АллахӀ цхьа нисдеш, и веза суна бохуш, и безам АллахӀца хила безаш болу, боккха хила болуш болу безам АллахӀца хила безаш болу, и нах, АллахӀций дӀанисбеш болу нах, уьш сийсазбеш, церан бох сийсазбеш хьахийна шуна уьш. ومن الناس يعني بعض الناس. Цхьа нах бу бохург ду иза, وهذا على سبيل الذم والعيب. Уьш сийсазбеш хьахош бу Дала. والتنكير من يتخذ من دون الله أندادا. АллахӀ витина кхиниг. Андад, андад бохург хӀун ду? هم الأمثال. АллахӀех стаг цхьаъ тарвар ду уьш. والنظراء، يعني في دعائهم. АллахӀах цхьаъ тарвар бохург хӀун ду? Цаьрга кхойкхуш хилла уьш. Шайна тӀе хало еача, дехарш деш хилла цара шаьш базбина болуш болчу оцу шайн дикачу нахана. واستغاثتهم، цаьрга орца доьхуш хилла цара. وذبحهم لهم، церан цӀарах хьайбанаш йойуш хилла цара. ونذرهم لهم، церан цӀарах чӀагӀонаш тӀелоцуш хилла цара. اتخاذهم أندادا في هذا المعنى، и ду иза, АллахӀах уьш тарбар бохург. وإلا فهم يعلمون، царна хууш ма хиллий, أنهم لا يخلقون. Оцу шаьш лецна хилла йолуш йолу жӀарш, цара хӀумма кхуллуш йоций хууш хилла царна, дукха чӀогӀа къегина. ولا يرزقون، цара хӀумма ризкъ луш доций хууш хилла царна. ولا ينفعون ولا يضرون. فلم يتخذوهم أندادا لله إلا في النفع والضر والعطاء والنفع والخلق والرزق لا. Цара и шаьш и нах деле бина лоцучу хенахь, и шайна юккъехь хилла болу дика нах, царна дукха чӀогӀа къегина хууш хилла цара хӀумма кхуллуш йоций, цара хӀумма луш йоций, цара ризкъ луш доций, амма хӀетте а Ӏибадат дарехь АллахӀций цхьаьна дӀанисбеш хилла цара уьш. يتخذونهم، لكن اتخاذهم أندادا في العبادات. Ӏибадаташкахь АллахӀций цхьаьна дӀанисбеш хилла цара уьш. في الدعاء لهم. Ойла еш тахана, АллахӀе бен ницкъ кхочур боцуш долу хӀуманаш церан кара доьхкуш хилла цара. То есть, вуьшта аьлча, уьш дуьнен тӀера дӀабевлла боллушехь, уьш шайна орцах кхочур бу моьттуш хилла уьш. اتخذوهم أندادا في الدعاء لهم وفي ذبحهم لهم وفي نذرهم لهم، طلب منهم الشفاعة، цаьрга орца доьхуш хилла цара. Царна церан тешамаш муха хилла? Муьлххачу хенахь шайна хало тӀееача, уьш шайна хьакхочур бу моьттуш хилла церан тешамаш, мушрик нехан. والعياذ بالله، Дала лардойла вай оцу тайпа кхетамах. في النفع والضر والعطاء، طلب منهم النصر إلى غير ذلك. Цундела орца доьхуш хилла цара, мохь тухуш хилла цара цаьрга. كما قال في الآية، церан болх къеггина гучубоккхуш Дала сурат Зумар чохь хьахийна уьш: ما نعبدهم، тхо-м дац царна Ӏибадат деш, оцу тхайн делошна, оцу тхайн дикачу нахана, олуш хилла цара. يعني قال الله عن المشركين أنهم قالوا: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Тхо-м дац царна Ӏибадат деш, ахь хӀун дуьйцу, я Мухьаммад? Тхо церан дикане сатуьйсуш ду-кх, къематдийнахь тхо Далла герга дуьгур ду цара, уьш дика нах хилла, тхо дика дац, тхо церах тешна ду, олуш хилла цара. Сурат Зумар чохь ду и къеггина. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم, боху тӀаккха Дала церан хьокъехь. Шайна цхьа а зе дийр доцуш болчу нахана, оцу шайн деле бу бохуш болчу нахана Ӏибадат до цара. ولا ينفعهم، я шайна пайда бийр боцуш долу. ويقولون، Делан дешнаш ду уьш. ويقولون، цара хӀун олу: هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ХӀорш тхан шафаӀаташ, хӀорш тхан шафаӀат дай бу кхана догӀун долчу къематдийнахь, тхуна гӀоьнчий хир болуш бу хӀорш, тхо кӀелхьардохур долуш бу хӀорш Далла гергахь. И хилла церан кхетам. ТӀаккха: هذا هو اتخاذهم أندادا، и ду иза тӀаккха, АллахӀах цхьаъ дӀанисвар боху, цхьанисса. АллахӀах адам цхьанисса дӀанисдар боху, и ду и тахана. يطلبون الشفاعة، уьш дуьнен тӀехь боццушехь, цаьргара шапаӀат лоьхуш, цаьргара орцо лоьхуш, والقرب إلى الله، цаьргахула шаьш Далла герга гӀур ду моьттуш, سبحانه وتعالى بدعائهم إياهم وذبحهم يحبونهم, боху тӀаккха Дала церан хьокъехь. ТӀаккха царна уьш муха беза ло хьуна аьлча, и шайн дели, андад боху, АллахӀах цара тарбинарш буй, уьш царна беза ло, كحب الله, АллахӀ везарх терра дӀанисдо цара. АллахӀ везарх терра. ТӀаккха Дала церан хьал дийцина, юха вай хьал дийцина. والذين آمنوا، ткъа иман диллинарш муха бу хаьий шуна? أشد حبا لله. АллахӀ везар церан чул а чӀогӀа ду церан. Царна АллахӀ веза бохуш кхайкхамаш бу цара беш, амма цуьнций цхьаьна шаьш айбина болуш болу и нах, уьш хьалха а боху цара, уьш беза царна, уьш кхин чӀогӀа беза царна. «يحبونهم كحب الله». АллахӀций цхьа нийса дӀанисбо цара уьш, цхьабосса. Яъни, «كما يحب المؤمنين الله». Амма муъмин нахана АллахӀ мел чӀогӀа веза. «كما يحبون الله يساوون في ذلك، والذين آمنوا أشد حبا لله». Амма ийман диллина болу нах шайн АллахӀ везар чӀогӀа долуш бу шуна. «أشد حبا لله من هؤلاء لأندادهم». Оцу нахана шаьш шайн Деле бина лаьцна болуш болу и дика нах буй, царалла, царна уьш безаралла чӀогӀа безаш бу-кх муъмин нахана, шайн Дела чӀогӀа везаш бу-кх царна, везаш бу-кх уьш. «فالمؤمنون أشد حبا لله من هؤلاء المشركين في حبهم لأندادهم، وأشد حبا لله أيضا، لأن حب المشركين لله مشتركة». ХӀунда аьлча цара Дела веза бахахь оцу Дела цхьаъ ца веш болчу наха, цуьнций хӀоьттина кхин хӀума ду церан. ХӀунда? Тахана АллахӀ цхьаъ боху, АллахӀ ша воцчуьнга ма деха боху, хӀан-хӀа. И суна кхочур ву, цо суна шафаӀат дийр ду, боху тешам бу цуьнан даг чохь. ТӀаккха цо иза цхьабосса дӀанисво АллахӀ цуьнца, субхьанаху ва таӀала. Иза дӀабахана болуш болчу мушрик нехан Ӏадат, церан дин хилла иза. Тахана вай и санна дерг хьахийча вайна юккъехь. Тахана АллахӀ везар хьалха даккха деза вай, ва нах. Тахана хӀокху дуьнен тӀера дӀабевлла болуш болу дика нах, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна, рахьимахумуллахӀ, Дала къинхетам бойла царах. Тахана цаьрца болуш болу тешамаш догӀу хьалха заман чохь хиллачийн санна хила ца безара вай. Ша ду церан диканаш хьахадар, церан диканаш дийцар, цара хьегна долуш долу къинош, хӀара дин бахьана долуш, цара лайна йолуш йолу халонаш йийца а юьйцуш, церах вай тардала гӀортар, уьш безар, церан некъ хьалацар, цара дӀакхехь болу шариӀат некъ хьа а лаьцна, цу тӀехь вай дӀадахар, Къуръан-суннатца вай дӀадахар. ХӀара ду шуна нийса дерг аьлчи, тахана кхеташ вац цхьаверг, кхеташ вац. Дуьхьал детташ дерг хӀун ду? Тамашийна йолуш йолу шубухӀаташ, сомнительный долуш долу хӀуманаш, иштта дац, дӀаваьлла волуш волу Хизар, Муса, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе а веана, цуьнгахь ладун Ӏилма ца хилла. Иза хьалха заман чохь Муса вале хилла волу Хизар юха дуьнен тӀе ца ваьккхина. АллахӀана лиъча хир доцуш хӀун ду, бохуш а, массо а агӀора шубухӀаташ, шеконашций адамийн кхетамаш кегош бу. Цундела АллахӀ Дала оцу хьокъехь хӀокху аятехь къеггина билгалдина, ийман диллина болчу нахана шайн АллахӀ дукха чӀогӀа веза, оцу нахана шаьш Делах тарбина болчу, Делаца цхьанисса, цхьабосса тарбина болуш болу, царна уьш безаралла чӀогӀа, оцу нахана шайн АллахӀ Дела дукха веза. Цундела, лераме бусалба нах, таханлера вай къамел тена тӀехь хир ду. Таханлера вай къамел вай хастош, вайх дозалла деш, АллахӀ Дала муха балийна вайна? Хьовсийша. «والذين آمنوا أشد حبا لله». Ткъа ийман диллина нах шайн АллахӀ Дела ма чӀогӀа веза царна, ма тӀех чӀогӀа веза царна, шайн АллахӀ Дела везарехь шайн дегнаш дуьзна бу-кх уьш боху. Тахане АллахӀ везар, ма-дарра долуш долу АллахӀ везар, и баккъала а болуш болу безам вайгахь буй техьа? И ду вайна тахана хаа дезаш дерг. АллахӀ вайх хастийна ма ду. Ша везаш, шех безамца дегнаш дуьзна болу муъмин нах аьлла, мушрик нах, цул хьалха мушрик нах бийцина. Царна муьлш муха моццул АллахӀ ша моццул царна веза а дийцина. Юха вайна ша моццул веза хаийтина АллахӀ Дала. ТӀаккха тахана и баккъала а долуш долу махьабба, и баккъала а долуш долу вай мел деш долчу Ӏибадата бух орам болуш долу, и Дела везар, бакъ долуш долу Дела везар довза деза вайна. Имам Ибнул Къаййим, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, цхьаболчу нахана ца веза иза. Ибнул Къаййим дуккха жайнаш яздина, хьекъале дешнаш яздина, кхетаме жайнаш яздина. Цо шен жайнаш чохь къегина цхьа хаза 10 хӀума билгалдина. ХӀара 10 хӀума стагехь далахь, хӀара 10 хӀума шегахь кхочушдеш волу стаг, и ву-кх Дала оцу аят чохь хьахийна волу, шен АллахӀ Дела ма чӀогӀа веза оцу шен лайна аьлла, и 10 хӀума билгалдина. И 10 хӀума тахана дуьйцур ду вай, лераме бусалба нах, и 10 хӀума вайшкахь гучудаккха хьовсур ду вай Делан пурбанца. Нагахь санна вай баккъала АллахӀ Дела веза ма-веззара вай веза лууш делахь, вай къематденахь ялсаманенца декъала хила лууш делахь, и 10 хӀума хӀун ду а хьаьжна, оцу 10 хӀуманна тӀехь Ӏамал совъяккха хьовса деза вай. Уггар хьалха, лераме бусалба нах, къираат ал-Къуръан. Тахана сий долуш долу Къуръан ду шуна вайна юккъехь. И доьшуш ца хилча, бакъдолуш долу Дела везар, Делаца йолу марзо вай дӀанислур яц шуна. Биттадаббур, и Къуръан вай доьшучу хенахь ойла еш ду шуна. Ваттафаххум, оцу Къуръанах, валлахӀи, вай кхета дезаш ду шуна. Цхьаболу наха политика ю яьккхина, Къуръанах кхета мегар дац, Къуръан эзар маьӀна ду, хӀара ду, важа ду бохуша, дукха юьхьа дуьйна охьадогӀуш ду иза. Бакъ дац шуна иза. Къуръан Дала боху: «كتاب أنزلناه، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب». Баккъалла ша хьоьга китаб доссийна хьуна, я Мухьаммад. И муха китаб ду хаьий хьуна? Мубарак, беркате китаб ду иза. Кхин хӀун ду цуьнгахь? «ليدبروا آياته». Делан аяташца ойла яйта доссийна ша хьуна и Къуръан. «وليتذكر أولو الألباب». Хьекъал дай, кхетам дай оцу Къуръанца нисбалийта, оцу Къуръанций Ӏамал еш дӀабахийта, цунах кхетийта. Хьовсийша, оцу аятехь къеган боху Дала, цунах кхетийта, цуьнан маьӀнах кхетийта, цо бохург дан, цунах хьехам хилийта доссийна ша хьуна и Къуръан, боху Дала. Цундела тахана кхечу меттехь боху Дала: «أفلا يتدبرون القرآن». Ва оцу наха ойла ца йо техьа оцу Къуръан шайна юккъехь долу? «يتدبرون». Тергам ца бо техьа цара? «أم على قلوب أقفالها». Я церан дегнаш тӀехь догӀанаш ду техьа? ДӀатоьхна ду техьа церан дегнаш, къевлина ду техьа, аят чу ца долуш, цуьнан маьӀнах ца кхеташ? Ма доккха хӀума ду и. «أفلا يتدبرون». Ойла ца йо цара, боху. قال ابن مسعود: «لا تنثروه كنثر الدقل». И Къуръан доьшучу хенахь, шайна оьшуш йоцуш йолу уггар гӀийла хурманаш, пайдехь йоцуш йолу хурманаш иштта дӀаяржош санна, иштта дӀа ма хеца и Къуръан. И бохург ду, цуьнан маьӀна ойла а ца еш, ма деша иза. «ولا تهذوه كهذي الشعر». Ша байт йоьшуш санна, стих йоьшуш санна ма деша иза, стих вала гӀерташ санна ма деша иза. «قفوا عند عجائبه». Шаьш Къуръан доьшучу хенахь цу чохь долуш долу тамашийна хӀуманаш, дийцарш, совца а совце, ойла е. Ойла е. «وحركوا به القلوب». Шайн дегнаш тохадалийта. Къуръан доьшучу хенахь дегнаш кхерадалийта. «ولا يكن هم أحدكم آخر السورة». И сурат чекхдаларе сатуьйсуш, сиха вала ма гӀерта, сиха хитма ян волуш ву со, сурат чекхдаккха гӀерташ ву со, бохуш, Ибн МасӀуд дешнаш ду уьш. Цундела, лераме бусалба нах, тахана уггар хьалха бакъдолуш долу Дела везар вай дегнаш чохь вайна гулдала лаахь, вай дегнаш чохь совдала лаахь, уггар хьалха Къуръанца Ӏамал ян еза вай. Къуръан деша хаарехь, деша Ӏамадарехь, цуьнан маьӀнах кхетарехь, тафсир дешарехь, ойла ярехь, цу тӀехь къахьега деза вай. АллахӀ Дала боккъала, баккъала долуш долу махьабба, оцу аятехь хьахийна долуш долу махьабба, и шен муъмин нах, шех тешаш болу нах ма чӀогӀа веза царна ша, аьлла хастийна долуш болчу муъмин нехан могӀарехь дойла вай Дала. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Лераме бусалба нах, имамо дуьйцу, шолгӀа хӀума билгалдоккху вайна имамо, бакъдолуш долу Дела везар, Делаца йолу вай марзо, richtige Liebe олий вай, бакъболуш болу безам АллахӀца вай болу. и вайгахь кхочушхин болу шолгӀа хӀума дуьйцу имамо. التقرب إلى الله. АллахӀна вай герга дахар. Мича хӀуманца доьгӀу вай АллахӀна герга? بالنوافل, суннат Ӏамалш сов яхарца. بعد الفرائض, перз Ӏамалш вай кхочушйинчул тӀаьхьа. Ма боккха сингаттам бу тахана, перз Ӏамал кхочуш ца ялуш лелаш хилча. Муъмин ву со, бусалба ву со, со Далла герга воьдуш ву бохуш волу стаг тахана перз Ӏамал, Дала тӀедиллина долуш долу фард, рузба, дийнахь тӀедиллина долуш долу пхиъ перз ламаз кхочушдалуш воцуш волу стаг, суннат Ӏамалш дӀасакхуьйсуш караво-кх хьуна. Суннат Ӏамалш муьйцур яц вай. Бийца бух боцуш йолуш йолу Ӏамалш дӀасакхуьйсуш караво хьуна иза. ХӀокху Ӏамале хьовсийша бохуш. Цундела, лераме бусалба нах, уггар хьалха перз Ӏамалш кхочушъян еза вай Далла герга даха лууш делахь. Юха цул тӀаьхьа суннат Ӏамалш, суннат Ӏамалш, навафилш, суннат Ӏамалш ян еза вай. Тахана суннат Ӏамалш хьокъехь Дала хьадис къудси чохь аьлла: «من عادى لي وليا». Шена герга веана волу шен вали ву-кх иза, Делан овлияъ ву-кх иза, Делан гергара стаг. Цуьнца мостагӀалла лаьцна волу стаг мила валахь шух. Делан овлияъца мостагӀалла лаьцнарг вуй, цхьаберш санна, цаьрга кхайкха а кхойкхуш, цаьрга орцанаш а доьхуш, цаьрца мостагӀалла лаьцна болу нах бу уьш. «فقد آذنته بالحرب». Оцу стагца тӀом хьебина ша, боху Дала. «وما تقرب إلي عبدي», шен лай шен герга вогӀур ма вац, «بشيء أحب إلي», шена дукха дезаш долчу хӀуманца, «مما افترضت عليه», ша цкъа хьалха перз дина долу хӀума цо кхочушдичи бен шен герга вогӀур ма вац иза. «وما يزال عبدي يتقرب», тӀаккха перз Ӏамал кхочушйинчул тӀаьхьа иза шен герга вогӀучуьра соцур ма вац, «بالنوافل», суннат Ӏамалш еш. Суннат Ӏамалшца шен герга вогӀур ву и шен лай, боху Дала. ТӀаккха «حتى أحبه», тӀаккха шена и дукха везар ву. Цуьнан бакъ йолуш йолу марзо, цуьнан бакъ болу безам шеца шена билгалбер бу, тӀаккха шена иза а везар ву, шен лай. ТӀаккха хӀун хир ду хаьий шуна? «فإذا أحببته», тӀаккха суна и везча, «كنت سمعه», цуьнан лерга хазар ша хир ду. И бохург хӀун ду? Цуьнан лерга хазар ша лардийр ду. ГӀийбате ша цуьнга ладогӀуьйтур дац. Хьарам музыкашка ша цуьнга ладогӀуьйтур дац. Дела реза воцуш долчу хӀуманех цуьнан лерг лардийр ду ша. Аллаху акбар. «وبصره الذي يبصر به», цуьнан бӀаьрса лардийр ду ша. Цуьнан бӀаьрса хьарам долчу метте дӀахьежуьйтур дац ша. Аллаху акбар. «ويده التي يبطش بها», цуьнан куьг лардийр ду ша. Хьарам метте куьг, зина, хӀума лачкъаяр, нахах летар, бехк боцуш нахана ницкъаш бар, куьг Ӏалашдийр ду ша цуьнан. «ورجله التي يمشي بها», цуьнан ког ларбийр бу ша. Хьарам болчу метте цуьнан ког дӀаоьхур бац, цуьнан ког ларбийр бу ша. Ма доккха ниӀмат ду иза. Тахана АллахӀ Далла герга вай дахча, перз Ӏамалш кхочушйина цкъа хьалха. Оцу хьадисо вайна хӀун гойту, ва лераме бусалба нах, Дала тӀеихкина йолуш йолу перз Ӏамалш вай йита йиш яц, уьш кхочушъян еза боху маьӀна ду иза. Юха цул тӀаьхьа суннат Ӏамалшкахь совдовла деза боху маьӀна ду иза. И шолгӀа хӀума дийцина имамо. КхоалгӀа хӀума хӀун ду хаьий шуна? دوام ذكره على كل حال. АллахӀ Дела дагахь хила везаш ву вайна. Даиманна باللسان, мотт хила безаш бу вай керчаш Дела хьехаварца. Мотт керчаш хила безаш бу вай. والقلب, даг, дог детталуш хила дезаш ду вай. И бохург ду, даг чохь АллахӀ Дела хила везаш ву вайн. والعمل, вай лелар АллахӀ Дела хьехош хила дезаш ду вай. الذين آمنوا. Хьовсийша, АллахӀа хӀокху аятехь хастийна ю хӀун шен лайш, иман диллинарш. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Иман диллинчу нехан дегнашна синтем маца хуьлу хаьий шуна, боху Дала, Дела хьахийча хуьлу-кх. Цундела и Дела хьехаварца синтем болуш хила дезаш ду вай. Денахь а, буьйсанна а АллахӀ Дела хьехош, АллахӀ хестош, АллахӀан тасбихьаш деш, АллахӀан шукур деш. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ва ладогӀа нах, Дела хьехаварца хуьлуш бай дегнашна синтем. Муъмин нахана Дела дукха хьехаварца, дегнашна синтем хуьлуш бу. Тахана АллахӀ Дела хьехо йиш йолуш ма ду вай, доьдуш, дохуш, даиман АллахӀ Дела багахь мотт кечбеш, субхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, астагӀфируллахӀ, азкараш ду-кх вай. Дела хьехош. ДоьалгӀаниг дийцина имамо тӀаккха: إيثار ما أحب على ما أحبك. АллахӀан дезаш долу хӀума хьайна дезаш долу хӀума дӀа а теттина, хьалхадаккхар. И бохург хӀун ду? لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. ВаллахӀи, шух цхьа а иман диллина ма вац шуна, аьлла элчано. Нагахь санна шух цхьанна ша дукха везаш вацахь, шен доьзал, шен ненал, шен дел, массо а хӀуманал, аьлла цо. Сахьихь Бухари хьадис ду иза. Ӏумара аьлла тӀаккха хьалагӀаьттина: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء. Ахь дуьйцуш долчу оцу массо а хӀуманал, я РасулаллахӀ, вай Делора хьо дукха везаш ма ву ша. إلا من نفسي, шен са доцург, шен са кхин чӀогӀа деза шена, элира цо. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. Оцу хьайн нафсал а, оцу хьайн сил а хьуна со дукха везаш вацахь, бакъ ма дац ахь дуьйцург, элира цо. فقال له عمر, тӀаккха Ӏумара элира цуьнга: فإنه الآن والله, ша Делах дуй ма бу хьуна, я РасулаллахӀ, لأنت أحب إلي من نفسي, оцу сайн синал хьо дукха везаш ма ву ша. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, тӀаккха пайхамара элира: الآن يا عمر. ХӀинца ду хьуна ахь дуьйцург бакъ, элира цо. Хьовсал тахана, дуй вай АллахӀан, элчан дезаш дерг хьалха доккхуш? Дац. Вай хийла наха хӀума эр дара суна, наха и эр ду суна бохуш, вай дегӀмашна лууш долу хӀумаш хьалха а дохуш лелаш ма ду вай. Гуш ма ду вайна иза. АллахӀа бохург, АллахӀан элчано боху аьлларг, АллахӀан дезарг хьалха доккхуш дуй вай? Я вай дегӀмашна дезаш дерг, вай дегӀан лаамашна дезаш дерг хьалха доккхуш ду вай? И хаа деза вайна, и дуста деза вай. АллахӀа бохург вай хьалха доккхуш делахь, тӀаккха ду и бакъ долу ийман. ПхоьалгӀаниг مطالعة القلب. ПхоьалгӀа хӀума хӀун ду? Бакъ долуш долу ийман, бакъ долуш долу Дела везар вайгахь хуьлуьйтун дерг مطالعة القلب لأسماء الله. АллахӀан дукха хаза цӀераш ю. И цӀераш дагайогӀуш хила дезаш ду вай. وصفاته, АллахӀан сифаташ ду. ولله الأسماء الحسنى. АллахӀан ма хаза цӀераш ю боху Дала Къуръан чохь. فادعوه بها. И цӀераш йохуш шега деха боху Дала. Дуй вай тахана цӀерашца АллахӀе кхойкхуш? Хьовса деза вай. ЙолхалгӀаниг: مشاهدة بره وإحسانه ونعمه الظاهرة. АллахӀ Дала вайна дина долуш долу дика хӀуманаш, дукха дика белхаш бина вайна Дала. Уьш дага а дохкуьйтуш, Далла хастаме, шукре хила дезаш ду вай. Дала Къуръан чохь боху: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Дала шайна дина долу диканаш шу дагардан доьладелча, шуна сан ялур яцара, шуна дусталур дацара уьш. إن الإنسان لظلوم كفار. Баккъала адам дан ма-деззара Далла шукур деш адам дац иза. Адам баккъала ма зуламе ду-кх боху. Адамо ойла ца йо-кх ша шена дина долу диканна, ойла ца йо цо боху Дала. Цундела, ومن أعظم هذه النعم, Дала вайна дина долуш долу уггар доккха дика кхин хӀумма а ца хилча, نعمة الإسلام، نعمة التوحيد, вайгахь болуш болу кхетам, Дела цхьаъ вар, ва ма везза Дела цхьаъ вахар, Делаца накъост ца лацар, вай бусалба хилар, вай Мухьаммад умматах хилар, уггар доккха дика ду иза. Оцу Далла хастам беш хила дезаш ду вай. И ду шуна бакъ долуш долу Дела везар. ВорхӀаззалниг, وهو أعجبها. Царах массаралла чӀогӀаниг ду хӀара. انكسار القلب بين يديه. Даиман АллахӀан хьалха охьатаьӀна хилар. АллахӀан хьалха инкисар бохург хӀун ду? АллахӀ субхьанаху ва таӀала айхьа деш долу Ӏибадат кӀезиг хетар, хьайх дуьйлуш дерш даккхий хетар, хьайх долуш долу къинош дукха хетар. И ду иза инкисар, даиман АллахӀан хьаставелла хилар, таьӀна хилар, саййидул истигъфар. Саййидул истигъфар шуна массарна дойуш ду, аша хӀора Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш зикар ду. Оцу зикарехь вай массара олуш ду: أبوء لك بنعمتك علي. Я АллахӀ, баккъала ма дукха дика белхаш бина ахь суна. Аллаху акбар! Со хастам бина вер воцуш хьуна, со хастам бан волавелча, со уьш дуста волавелча, со уьш дагардан волавелча, дага а дина вер воцуш ма дукха диканаш дина ахь суна. وأبوء بذنبي, бакъ ду, я АллахӀ. Со мукӀар ву хьуна, боккъал ма Ӏеса стаг ву со хьуна. Боккъал ма харц луьйш ву со хьоьга. Сайх дуккха къинош дуьйлуьйту ас. Сайх ледарлонаш юьйлуьйту ас, аьлла, стагга даиманна мушахӀада, минна, Дала бина болуш болу дика болх буй, иза хууш хила везаш ву стаг. ХӀора а, АллахӀа дика болх бина суна, а тахана вай цхьа жима хало тӀейогӀушехь, воху кийча хила везаш вац бусалба стаг. АллахӀа дина долуш долу, кхидӀа долуш долу диканаш ойла еза цо. БархӀаззалниг ал-халва. الخلوة وقت النزول الإلهي. АллахӀ Дела охьавуссучу хенахь дуьненан стигалнаш тӀе, АллахӀций цхьаьна висар. Халва ю иза. Халва бохург вай хьалхалерчу нехан, баккхийчу нехан матта халбат вахана олуш дара Ӏедал. Халва бохург АллахӀций цхьалха висар. И хӀун ду? Тоба дарца, АллахӀе доӀа дарца, буьйса кхоалгӀа декъе екъаеллачу хенахь, ницкъ ма-кхоччу тахӀажжудехь латтар, витрехь латтар, АллахӀе доӀа дар. «ينزل ربنا», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай АллахӀ Дела охьавуссуш ву шуна, «كل ليلة إلى السماء الدنيا», дуьненан стигалнаш тӀе хӀора буьйсанна охьавуссуш ву иза. «حين يبقى ثلث الليل», буьйса кхоалгӀа декъе екъаеллачу хенахь. «فيقول: من يدعوني فأستجيب له». Мила ву те соьга доьхуш, ас жоп лур дара-кх цунна. «ومن يسألني», мила ву те соьга доӀа деш, соьга доьхуш, «فأعطيه», ас цунна цо доьхург лур дара-кх. «ومن يستغفرني», мила ву те соьга шен къиношна гечде бохуш, соьга воьлхуш, соьга кхайкхар деш верг мила ву те, «فأغفر له», ас гечдийр дара-кх цунна бохуш. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хӀора буьйсанна, кхоалгӀа буьйса, кхоалгӀа декъе яьлча, АллахӀ Дела шен лайшка хьожуш, шен лайшка бӀаьрг тухуш, АллахӀо иштта дешнаш олуш, и хан-зама лаьцна АллахӀе хьесталуш хилар, АллахӀций цхьалха висар. Тахана дуй техьа вай, вай компьютерш чохь дуй техьа, телефонаш чохь дуй техьа, машгӀул дуй техьа вай, ташвиш йой техьа вай кхечу хӀуманашка? АллахӀана цхьа сахьт дӀалой вай, и хан-зама тӀееача, хӀораммо уггар хьалха со ву шуна ас вуьйцург, лераме бусалба нах, и ду шуна бакъдолуш долу Дела везар. Цунах олу шуна Дела везар, бакъдолуш долу Дела везар. ИссолгӀаниг مجالسة المحبين الصادقين, бакълуьйш болу, баккъала Дела везаш болу дикачу нахаца цхьаьна латтар. Муъмин нахаца, ламазехь, диканехь, вонехь болуш болчу дикачу нахаца цхьаьна латтар. والتقاط أطيب ثمرات كلامهم, цаьргара дика къамел, пайдехь долу къамел хьаэцар. وعدم الكلام إلا إذا ترجحت مصلحة الكلام. Эрна къамелаш ца дар, оцу къамелехь пайда балахь бен. Амирул муъминин Ӏумар, радияллаху Ӏанху, аьлла: «لولا ثلاث», кхо хӀума дацахьара, «ما أحببت العيش في الدنيا», хӀокху дуьнен тӀехь вахар дезар ма дацара шена. Уггар хьалха, «الغزو في سبيل الله», Делан некъа тӀехь къахьегар, и дацахьара, «ومكابدة الساعات من الليل», буьйсанна цхьана сахьташкахь иштта АллахӀан Ӏибадат деш ша лаьтташ вацахьара, «ومجالسة أقوام ينتقون أطايب الكلام», нахаций цхьаьна охьахуьйжуш ша вацахьара. Уьш муха нах бу хьуна аьлча, шаьш деш долу къамел фильтровать деш, нийса дерг бен ца олуш, диканиг бен, хьекъале дерг бен ца олуш болчу нехан мажлисе охьахийжар дуй, и дезаш шена дацахьара. ХӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хан ма эрна хетар яра шена, аьлла цо. Цундела иссалгӀаниг дикачу нахаца, хьекъале, кхетам, грамотный, дин, ийман долуш болчу нахаца цхьалха цхьаьна веттавалар, цаьрца охьахаар, итталгӀа тӀаьххьара مباعدة كل سبب يحول بين القلب وبين الله. АллахӀаний, хьан дегний юкъа хер йийр йолуш долу хӀума. АллахӀах хьо гена воккхур долуш долу муьлхха бахьана, оцу бахьанах хьо гена валар, оцу бахьанах хьо ларвалар. И итт хӀума аьлла-кх тӀаккха имамо, и итт хӀума шегахь гучудоккхуш волу стаг, и ву шуна баккъала а болуш болу безам АллахӀаца берг. Хьалхарниг хӀун дара? Къуръан дешар, цуьнан ойла ярца, цуьнан тергам барца. ШолгӀаниг хӀун дара? АллахӀан герга вахарца, перз ламазаш дина, цул тӀаьхьа суннат долуш долу Ӏамалшца. КхоалгӀаниг хӀун дара? Даиман Дела дукха хьехавар. ДоьалгӀаниг хӀун дара? АллахӀана, цуьнан элчана дезаш долу хӀума шена дезачул хьалха даккхар. ПхоьалгӀаниг хӀун дара? Делан цӀераш дагехь кхийтар, оцу Делан цӀерашца хаза хилла йолу, цаьрца доӀа деш хилар. ЙолхалгӀаниг хӀун дара? Дала шена дина долу дика гуш хилар, цу тӀехь Далла хастаме хилар. ВорхӀазалгӀаниг хӀун дара? Ша деш долу Ӏибадат, шен дика болх, ша мел чӀогӀа хьаьж деш валахь, ша Ӏумрат деш валахь, ша мел чӀогӀа суннат марханаш кхобуш валахь, и ша еш йолу Ӏамал кӀеззиг хетар, шех долуш дерг доккха хетар, Далла, Делан агӀонгахьара. БархӀазалгӀаниг الخلوة وقت نزول الإلهي. Буьйса кхоалгӀа декъе екъаеллачу хенахь АллахӀца цхьаьна висар, АллахӀе доьхуш. ИссалгӀаниг дикачу, кхетам болуш болчу, ийман долуш болчу нахаца, шен къамел луьттуш болчу нахаца цхьаьна ветвалар. ИтталгӀа тӀаьххьара АллахӀ везарна, АллахӀца хьан ийман гӀеллуш долу хӀуманна, мел долчу хӀуманна генахь латтар. АллахӀ Деле доьху вай баккъала, и итт хӀума кхочушдина, веза ма-веззара, АллахӀ Дела везначех дойла вай. АллахӀ субхьанаху ва таӀала жоьжахатех хьалхадитинчех дойла вай. АллахӀ Дала Фирдавс ялсамане еллачех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.